अकाउंट हो सकते हैं, भर भर के अकाउंट बनाओ, अपनी डीपी लगाओ सीजेपी की, इनको इतना कर दो कि ये लोग एक सीजेपी के अकाउंट बैन करेंगे ना, हम 1000 सीजेपी के अकाउंट बनाएंगे। We support CJP के। Cockroach Jonta Party aswk khe viral wngwi tongo, follower tabuk din din salni sal pura million million kai tongo, tamo hinkhe tabuk BJP rok Cockroach Jonta Party no sunnani kwrwikha, tabuk BJP rokni salai lai thangkha supporter, tabuk 20 million follower wngwi thangkha hinkhe. Tabuk khe Cockroach Jonta Party ni je Instagram no hack khaina bagwi chaitogwi tongo, Cockroach Jonta Party ni je million million bari tongmani nugwi Cockroach Jonta Party no naimaya rok tabuk hack khaina bagwi chaitogwi tongo. Tai tabuk Twitter ban khai rijakha Cockroach Jonta Party ni account, jeswk ban khai aswkno burung burung account khulukdi hinwi sakha, phaidi chwng nailaigano. जितने अकाउंट हो सकते हैं, भर भर के अकाउंट बनाओ, अपनी डीपी लगाओ सीजेपी की, इनको इतना कर दो कि ये लोग एक सीजेपी के अकाउंट बैन करेंगे ना, हम 1000 सीजेपी के अकाउंट बनाएंगे। We support CJP के अकाउंट बनाओ, अनफॉलो करो बीजेपी को हर social media platform से जो तुम्हारी आवाज दबाना चाहती है। और इतना ही नहीं, अपने पेरेंट्स के फोन लो, उन्हें दिखाओ, उन्हें कन्विंस करो कि क्या चल रहा है देश में और उनके बच्चों के फ्यूचर के साथ सरकार क्या कर रही है। उनसे भी बीजेपी के अकाउंट अनफॉलो करवाओ और इसकी वीडियोज बनाकर पोस्ट करो। कॉकरोच जनता पार्टी सब शेयर करेगी। Tai bukhuk khoroksa bo kok kwcharkha je Cockroach Jonta Party no twiwi kok kwcharkha, Tripura ni wngwi bobo kaisa support khaio hinwi bobo kok kwcharkha. Hingke Cockroach Janata Party mang nugo. Hingke borokni istihar, borokni tamo hwnai ghoshna potro o ang 3 number point no notice khaikha, abo ani mokolo klaikha, ang belai no chajakha borokni 3 number ni point no, abo hwnkha hingke women's reservation no tini borok samani. Chwng nugo kwbangma 33% women reservation rok hinwi chwng khwnao, but bahai khe chwng equality wngkha sa, chwng 33% bai to equality phaiya bwle na, but borok hwnkhe sakha Cockroach Janata Party ni je istihar borokni third number point o sao borok women's reservation ni bagwi 50% tongnai hinwi. I omo se equality rights hinkhe ang aboni bagwi borokni a 3 number point no ang belai khe chajakha. Tamoni bagwi hinkhe chwng jora jora o chwng bwrwi rok samung khai tongo do, samung kosto porishrom equal khai phano chwng jephuru manani post position phuru hinkhe chwng equal khe naijakya, equality mane treat khaijakya ta, hinkhe important rwjakya, hinkhe bwrwi no sobsomoi side o tonijago, hinkhe omorok belai kheno chaya. Chwng society je aphuru develop wngnai, chwng youths, women tei okra chakra rokno chwng jephuru seniors rokno respect, equality important tei respect rwnai, aphuru no chini kaham wngnai. Kintu ba chwng youth, youth ni simi, youth rokno simi bokhorok twi tongkhe bo wngya, ar senior, senior ni bokhorok twi tongkhe wngya, women, women ni tongkhe bo wngya. Chwng tomung no society chini develop wngnani hwnkha hwnkhe jesa party phano wngthung, desh phano, state phano wngthung, bebak jagao chwng equality rights tongna nango. Abo tongkha hwnkha hwnkhe chini bagwi sobse best wngnai hai se. Mane kebo ungklok wngglak ta. Omo bagwi ang borokno 3 number point khe belai chajakha, hinkhe ang o jaga o sai tongo o video o, mane point no kaham khe bujugwi maya wngmani bagwi ang voice bai khe sakha ang o video, specially a third number je CJ, Cockroach Janata Party, CJP, i borokni istihar no twi o video swnammani ta. Hambai jotono no. Kosto khai phano se, mane chwng o manthaio hwnkha hinkhe a bwrwi bo chuklak hinwi hwnjago. Phiya ba chwng life.